May baka din. Ate baby, oh, nagkuha sanda. Sanda naglaong ate. Kandi. Na. Ah! Gabi man sa weights day. Workout yan. Hindi na pag-ubos ha. Hindi naman maubos ka. Baby Alea, thank you. Thank you for the mango. You're welcome, tita. Thank you, baby. Dalan ko sa Cebu, be. Dala ikaw ga? Manang